Movimentu Feto Foin-sa'e, MOFE, kontinua fó formasaun no kapasitasaun ba feto sira oinsá iha koñesimentu hodi bele kompete iha vida polítika. Kestaun ne'e hato'o husi diretora MOFE, Jacinta Luzinha, ba STL iha salaun Delta Nova, sesta ne'e. Nia dehan tama ba eleisaun, MOFE servisu bazeia ba kuartu estratéjiku ne'ebé mak lansa ona iha tinan kotuk, oinsá promove partisipasaun feto ba lideransa no mós iha prosesu eleisaun. Ba iha atividade eleisaun nian, ha'u hanoin, ami servisu bazeia ba kuadru estratéjiku ne'ebé mak iha tiha ona, lansa iha tinan kotuk liubá. Entaun, liga ho papél ami-nian ne'ebé mak iha, ami foka liu ba iha oinsá promove partisipasaun feto ba lideransa, no mós ba iha prosesu eleisaun sira. Ko'alia kona-ba feto sira partisipa iha eleisaun, ha'u hanoin, ita-nia preokupasoens mós katak dala barak feto sira ladún envolve ou asesu iha prosesu sira ne'ebé antes, hanesan, baibain preparasaun antes tama ba eleisaun. Liuliu atividade sira hanesan edukasaun sívika, formasaun sira, ladún kobre to'o ita-nia maluk feto sira iha fatin balu, no mós, iha territóriu tomak. Diretora ne'e dehan, feto ne'ebé mak envolve an iha polítiku, MOFE kolabora maka'as ho partidu polítiku, tanba sira mak sei nomeia hodi tau iha lista kandidatura. Nia hatutan atividade seluk mak foka ba formasaun feto potensiál sira, kria espasu oinsá debate hodi abitua ho ámbitu ko'alia ba malu no aprezenta sira-nia opiniaun no halo diskusaun. Emerenciana Pinto, STL News.